Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí aijja ekkán beca beci video loiyóre onorar mottú kissú Arkanor bútore dó ar engla Bangladec dó ar Mog loiyóre miliyóre zasé Rohingya repatriation goríbo hoddé inor babote hoiyum buli acá gorír. Foila sátor modé ziyán niki Aikkaforor 14wán ziyán niki kemp asé, inor modé engla yar agottún añára hodún ziyán niki ar NDB zibá niki asé, ibáttu dó ar uggwá NDB public ziyán niki itará duwa ziyán niki óde ekui, itarar torfóttu ziyán niki yar age statement ókkol lekkíl engla WP r dó engla 45 right UNHCR ore UN ore dorhás gorónor zoriya engla tarar honó itara yar age racon bottor no faitó, medicine ókkol foóñsai no faitó, ar engla racon bottor no fa. E thaimor modé engla zibá niki Mistor Huson Arkani asé, ibár torfóttun engla dorhát maijjé dé, dorhát maronor fúañre fúañre engla ek cótta dui cótta ói no fare, kintu ibar andare ziyán niki UN ottu dó WP ttu háiddo agora ókkol, medicine ókkol engla 14wán kemor modé manúic ókkole beca beci dukkór hálot zindegi goittó dé hálotor modé aijja itara statement lekonor zoriya, dorhát maronor zoriya engla 14wán kemor modé Rohingya ókkolore medicine dó racon bottor foóñsai giyé buli hoiyóre engla kemottu kissú engla Mistor Husonor torfóttun hoódde engla yó dahá zar. Aró ibar torfóttun engla bodda bodda engla ar ibar torfóttu yó engla 14wán kemor modé modot agora gorá giyé buli hoiyóre kemottu kissú murubbi dhaidor buzóde engla manúic ókkole RRI TV modé news or modé engla report goijjé. Aró beca beci ferecani kúci, edda háttu ferecani zaháir goijjé, ar edda háttu kúci zaháir goijjé buli hoiyóre yó hoódde engla dahá zar. Ar engla añára hána fina loi, racon bottor loi beca beci hocto fonor zoriya, duk fonor zoriya, engla zibá Mistor Huson asé, ibáye statement lekonor zoriya, dorhát maronor zoriya añára racon bottor yó fair, ar engla medicine ókkol yó thík motafek fair buli hoiyóre kemottu kissú maincé RRI TV news or modé hoódde yó dahá zar. Ar beca beci dua gorér, ar engla beca beci ehón ére ziyán niki atarafar modé fara ókkol asé, inor modé yó Mog bagi ókkole beca beci Rohingya koum ókkol dóri dóri loizai loizai bóle engla thiañ foicá ókkol uddúarer, engla beca beci mairdór gorér, ar góttu za asé iín dóri dóriyoré loizar gói de engla yíanolla bóliyoré farattú kissú manúic ókkole Mog bagir leader Tue Min Naing zibá asé, ibár hañsé dorhás goijjé dé ére bútore yó engla tor ziín niki Mog ókkol asé, añára Rohingya ói baade, añára tuáñralloi honó duc nogorí, honó hoijja fózza nodi baade yó tor Mog iíne añárar farattún engla añárattún engla soil ókkol tulí tulí, engla añára hodún kurá háic, kurá sol fali de hodún januar sis, zandar sis, tuáñra zengilla januar, engilla januar hodún añára fali di, iín yó zodi añára kissú duddán gorí mehénnot gorí soli fori háibolla bóliyoré ziín añára engilla falir, iín ó tuáñrar Mog ókkoloi dóri dóri loizar gói, ar engilla tará loizai baade yó honókkan añáráre aró uzan mairdór gorédde yíanolla bóli tuáñr hañsé añára beca beci dorhás gorídde bóli hoiyóre Mog bagi Tue Min Naingoré engilla kemottu kissú maincé hoódde yó dahá zar. Ar engilla Mog bagi dua military ar engilla Bangladec loiyóre, Mog bagi loiyóre, engilla duni dece engilla miliyóre zasé kissú Bangladecor dua hókumot loiyóre, engilla Mog loiyóre miliyóre Rohingya ókkolore repatriation goríbo hoódde yían noó de hotá kissú maincé hoódde, engilla Mog loiyóre Bangladecor hókumot loiyóre miliyóre Rohingyare Arkanor modé repatriation goríbolla sar, eén hoódde báiyain inoré homódde, añárar torfóttun onoráre yián important message diya zadde, onorá honóttor modé biccác nozaiyó, ze honóttor modé Bangladece Mog loiyóre miliyóre Rohingyare engilla hórafor, engilla jahannamor modé dibollai honóttot kobul naháibo de yían onorá biccác zanoné báiyain, onoráre añárár torfóttun yían hoódde, 2005 sal foijjonto Bangladecór hókumote sai táikke de honnán buli hoilé, Ruáingga loi zodi Ruáingga repatriation zodi Bormár hókumote repatriation 2005 salor modde yó zodi repatriation nogoródde ói tákile yó, kintu Bangladecór hókumote, Bangladecór zonogone, zibá niki Dhaktor Yunusor zibá hókumot asé, ibáye miliyóre Ruáingga ziín niki nojuwan asé, Ruáinggar átot loiyóre, Ruáinggare Arkanor modde zuddó goríbolla buliyóre furafur sáñt di zaibo de yían onorá hoói faroné? Íngila Bangladecór hókumote sai táikke de honnán, 2005 salor modde zodi repatriation nogoródde ói de gile, añáráttu yó meénnot gorí zeddúr añáráttu cókticalit asé, añára yó zeddúr fari eddúr Ruáinggar fúañti furafur Arkanor bútore Arkani yían Mogóttun zuddó gorí loibollá buli furafur añára sáñt di zaiyum buli hoiyóre Bangladecór torfóttun hoódde íngila yó dahá zar. Becá-becí assút báiyain, onorá zetará nobuzór, ítara buzíballa cesta goijjó, honóttor modde añára Ruáinggare loiyóre wafes Arkanor bútore Mogóre dibo hoódde yían thutuli biccác nozaiyó, kintu ítara honó razi rabbot nái, tará Mog hoóde iínoré luúmma deéi nofaré de yían onorá zanoné. Ítara añárár ziín niki maa bóin kidnap goijjé, zai zulúm goijjé, ze genocide goijjé, Bangladecór hókumotor dúa pablike añárár e genocide iín furafur iínor hákikot añárár Bormár maincóttu zeddúr zana nái, eddúr Bangladecór maincór ziín niki elómdar boiyací ókkol asé, ítarattún furafur añárár Arkanor histori ókkol furafur ítarattún zana asé. Yíanollá buli onorá honóttor modde Bangladece miliyóre Mogóre wafes repatriation goríbo falla, onorá ze ze báiyainúne búl buza buzór, onorá honóttor modde nobuzíba, yían honóttor sóiyi noó. Onorá eçé ziín niki tará statement ókkol, tará lekáleki ziín goré, iín óilde beggún búa, honóttor modde onorá biccác nozaiyó. Kintu bouzi Aung San Suu Kyi thaimor modde kissú Ruáingga repatriation goríbolla buliyóre razi rabbotor uggúa íngilla Gambiyar modde dúa, íngilla Arjentinar modde kes soillíl de éçe bútore Bormár hókumotóre furafur sáza di zaibolla buli hoiyóre uggúa zibá niki Aung San Suu Kyi r uggúa party, íbar torfóttu uggúa mani razi rabbot wadanama accíl de hongilla buli hoilé Bormár modde cánti aibólla, democracy aibólla buliyóre zasé, wafes Bormár modde ze genocide goijjé ítarare sáza diya zaibó, kintu zetará sáza zodi nofaddó de gile ítarar furafur hók diya nozaibó, zetarare ze genocide goijjé ítarare furafur íngilla hók diya zaibó buli hoiyóre yar age yó hoóil diyó asé. Étolla hoóidde báiyain, Bangladece honódin kobul naháiyo, naháibo, kintu noódibo yó Bangladece loiyóre, hókumot loiyóre, Mog loiyóre miliyóre, Ruáinggare bisi féler, ar íngilla Bangladecóttun wafes Bormát dibo hoódde yían thutuli biccác nozaiyó, yían hoódde búa hotá, onorá thutuli honóttor biccác nozaiyó, kiyá yían óilde misá riport onorá ziín buzór, iín óilde obuz maincé hoóde, étolla onorá yían loiyóre honó naras noóiyo, añárar torfóttun yíanoré onoráre kiliyar gorá zadde, Bangladecé honóttor modde taráre Ruáinggare repatriation gorí dibo hoódde yían thutuli biccác onorá nozaiyó. Yar babote Bangladecór modde ehón ziín border sói asé, yían sóiya, onorá Bangladecór hókumote Mogór eddúa Ruáingga zingilla zan basaibólla, foran basaibólla aigil goi ítarare, ítarare yó zan bosíc goijjé. Ehón Mogó yó íngilla Bangladecór modde wafes aiyóre refugee bonedde, yíano taráre íngilla ki ehón zan basar. Ehón hodún rul asé de, uggúa ze, zeto dhilla koum ókkol asé, e koum ín zodi duk fadde óile jan basaibálla zodi razi rabbat óiye de gile, íngilla taráre jan basaibálla boccít gorí loibálla buli hókumotor torfóttun íngilla ekkán rul asé. Tóile étolla hoóidde zibá niki e Arkan Rohingya National Public zibá asé, ibár torfóttu statement lekonor zoriya. Statement lekonor zoriya tolla hoóidde báiyain, íbar zoriya bout maincé, házar házar maincé cánti faiyé, ibáre fura support goró, onorá ibáre loiyóre miliyóre, onorá zeddúr faro eddúr ham goró, itaráre support goró, ar ARNP zibá asé, ibá loi miliyóre onorá ham goríba buli añárar torfóttu acá gorá zar. Assalamu alaikum.